Laiza TV nsen shapoi lamang kaw na hkap jau la ga ai. 2025 ning August shata 31, lamu kap shata 14 tsa, tsap baw wun 9 ya shani lu la da ai Laiza TV a buga shiga ni hpe ngai Maram Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na nngai. Manmaw Waimaw lamyang ginra ni hta shani shagu gasat gala majan byin nga ai hta gasat poi yawng 24 byin ai re lam chye lu ai. Manmaw kata shani shagu nbungli, darung, laknak kaji kaba ni hte kap gasat nga ai rai nna, nbungli bawm 108 jan lang, darung bawm 31 jan lang lahta, laknak kaba hte kap ai yawng rai yang, 1190 jan lang daram nga sai hte, August shata 25 ya shani lani mi laman hta sha, nbungli bawm 36 jan lang, darung bawm 12 jan lang, laknak kaba 305 jan lang daram kap bun ai gaw ndai bat lapran na law dik kap gasat ai hkangkau majan rai sai re. Ya na zawn gasat ai hpe KIA hte Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni ninghkap gasat ai hta ndai bat lapran, Myen Hpyen Gumshem Dap ni si hkala law ai hpe mung kata lam shiga hku sagawn chye lu ai zawn, KIA hte Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni mung asak ap nawng ai hte hkala hkrum ai nga sai lam shawng lam shi sawk ni shana wa ai kaw na chye lu ai re. Bat lapran na Waimaw hpyen man gasat gala shiga, Waimaw lamyang hpyen man de mung, Myen Hpyen Gumshem Dap ni lagaw lam hku htu lung wa ai majaw, ninghkap gasat ai majan manga lang nga ai rai nna, laknak kaba hte kap bang ai darung bawm jahkrat bun ai nbungli hte wa kap gasat ai gaw shani shagu nga ai re. Myen Hpyen Gumshem Dap ni ndai bat laman, Waimaw lamyang mare makrau grup yin hkan laknak kaba, darung, nbungli hte bawm wa kap gasat ai lam jahkring hkring galaw nga ai. Bat lapran na, Dajang hpyen man shiga, KIA hte Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni kawn lamu ga, dap shara ni tat sum yen da ra ai lam n nga hkra, ninghkap shingla gasat na, matut makawp maga nga ding yang re, Hkat Htu, Dajang pa, hpyen man maga de mung KIA hte Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni shara la nga ai de, Myen Hpyen Gumshem Dap ni darung, laknak kaba, nbungli ni hte shani shagu ngu na kap gasat nga ai sha n-ga, lagaw lam hku htu shamu shamawt ai lam mung galaw wa ai majaw, yawng hpyen sadi maja na nga taw ai re. Bat lapran sawk da lu ai buga shiga ni, Tanghpre mare kaw dap jung shara jahkrat nga ai Myen Hpyen Gumshem Dap gaw, hkrunlam ntsa hkawm sa hkawm wa galaw ai mung shawa ni hta na, asak ram ramma ni hpe n shalai ai sha n-ga, mara katsa, laknak kaba, darung kap gasat ai lam mung galaw nga ai re. Hpakan ginra kaw Myen Hpyen Gumshem Dap kawn, darung hte laknak kaba kap gasat ai lam ding yang galaw nga ai majaw, mara katsa mung mare masha ni asak si sum hkra gala ai lam mung ding yang ngu na byin nga ai. Waimaw, Muktik mare KBC nawku jawng hpe August shata 27 ya shani, Myen Hpyen Gumshem Dap kawn nbungli bawm hte lahkawng lang wa gap ai majaw nawku jawng hten za mat ai lam nga sai. Jinghpaw mung kata Hpakan, Waimaw hte Manmaw ni hta ndai bat laman shani shana gasat gala majan byin nga ding yang re. Myen Hpyen Gumshem Dap hte Pyithu Sit Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni kawn, Myitkyina, Waimaw, Tanai Lidu lam, Putau-u, Lungsha Yang, Sumpi Yang ginra hte Munyin ginra ni hkan hpyen shamu shamawt lam mung galaw nga ai hpe bat lapran sawk sagawn da lu ai made tang madun da ai. Sam mung dingdung, Kyaukmye myu, Mailung myu kata, Myen Hpyen Gumshem Dap ni bawm jahkrat gasat ai majaw, ginra mung masha lahkawng asak si sum mat ai lam na chye lu ai. Rakhai mung, Kyaukphyu myu kata, Myen Hpyen Gumshem Dap hte AA hpung ni gasat gala majan matut laja nga ai re. Magwi ginra Pauk myu kata na mung shawa ni a jum nta ni hpe Myen Hpyen Gumshem Dap ni kawn wan nat jahten ai lam galaw nga ai re hpe ginra masha ni kawn chye lu ai. Sagai ginra Indaw hta Myen Hpyen Dap kawn hkam tawn da ai hkam bawm ni a majaw mung shawa ni asak si sum lam law wa ai lam ginra masha ni tsun nga ma ai re. Buga shiga hpe hkap madat la nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga.